êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn, lŏ kâo kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng săp lô êdêm trah niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, hruê anei, drei thâo leh. Msĕ snăn, si ngă, drei ƀuh, ti Dak Lak, ti Gia Lai, ti Lâm Đồng, ti Pleiku Kon Tum, ăt msĕ sĕ. Snăn, hruê anei, Yuăn dôk mă lăn, Yuăn čiăng mă krư̆ đăl. Ti krah msĕ si Plei Y, xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Anăn hlei pô, ti krah gŏ sang amĭ Ksơr Non, msĕ snăn, drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn, ñu čiăng nao mă hĕ msĕ si êdeh kai hma prŏng gơ̆ mô tô jet anăn. Knŭk kna Yuăn klin thu hĕ. Thu leh mă hĕ wăt pưk hma gơ̆ dŭm hĕ. Msĕ snăn, djŏ ngă mrâo anei ôh. Gơ̆ jah sui leh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, dơ̆ng mơ̆ng ênuk msĕ si aduôn knuê aê đưm dih ngă ngă tinăn yơh. Amĭ ama gơ̆, aduôn aê gơ̆, čô čĕ rŏng rĕ rŏng rai gơ̆ hlŏng hruê anei. Dih gơ̆ ngă tinăn. Snăn si ngă knŭk kna klin nao. Nao 20 čô, 30 čô. Nao wăt msĕ si phung mă mnuih, phung pôlis, leh phung djăp, phung mâo klei dưi hlăm bruă knŭk kna. Phung msĕ si công an anei, phung kahan diñu anei, leh anăn phung msĕ si tòa án anei. Ya dŏ ñu nao, amâo thâo săng ôh, msĕ snăn. Nao čiăng mă hma gơ̆, nao čiăng mă pưk gơ̆. Snăn, ti hruê anei, nao mơi, ba giấy mời ti krah sang gơ̆, mmăt mlam nao ba. Msĕ snăn, brei amĭ Ksơr Non kĭ hră, leh anăn mă giấy mời ñu, nao tuôm ti sang xã, ti sang huyện, msĕ snăn. Drei ƀuh sa klei ênguôt. Ya klei ñu čiăng? Ñu čiăng mă hĕ êdeh kai hma mô tô jet prŏng gơ̆ anăn. Thu hĕ, leh hlŏng thu hĕ wăt lăn gơ̆ anăn. Snăn drei ƀuh amâo mâo anôk djŏ, amâo mâo anôk găl ôh. Ñu nač snăk, anak Đêga čư̆ čhiăng drei thâo mâo, mâo êdeh, mâo pưk, mâo sang. Ñu thu jih, msĕ snăn. Đưm dih, si ngă, drei ƀuh, drei thâo, drei hmư̆ miêt wa khua mduôn drei yăl dliê. Snăn, Prăng đuĕ wĭt, Prăng jao kơ anak Đêga čư̆ čhiăng êdeh lăng lơwơr. Leh phao M3, phao M3, msĕ snăn, si ngă. Ngô Đình Diệm ñu nač snăk. Ñu nao djăp ƀuôn êlan, anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Ñu hrui mă jih, msĕ snăn. Sa klei ênguôt kơ anak djuê ana drei. Êdeh kai hma ñu mă, dŏ Prăng brei. Phao ñu mă, ktuang ñu mă, ñu mă jih yơh. Ya dŏ, msĕ si Prăng lui kơ phung Đêga drei ñu mă jih. Hruê anei Yuăn dŏ cộng sản dôk ngă kơ drei ăt msĕ snăn mơh. Hlei gia đình thâo mâo, gơ̆ mâo êdeh msĕ si amĭ Ksơr Non anei. Čiăng nao mă hĕ êdeh mô tô jet gơ̆ anăn. Ƀơi êdeh hlăm tăk tlĕ kyâo ƀơ kmrơ̆ng dhông amâo mă ôh. Nao mă êdeh gơ̆ kai hma anăn, ih mĭn lăng kâo. Si amâo mâo ênguôt mă. Snăn yơh drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk ngă jhat, dôk plah mă lăn ala djuh, dôk bi rai drei, dôk krư̆ đăl drei, msĕ snăn. Snăn jih jang dŏ ñu ngă anăn. Amâo mâo klei tŭ dưn ôh, sa mta klei čiăng bi răm, sa mta klei čiăng bi rai, sa mta klei čiăng mă kơ diñu jih. Bi anak Đêga čư̆ čhiăng ti anôk lŏ nao, msĕ snăn. Sa klei ênguôt. Sa klei ênguôt. Ƀiădah ñu pia Yuăn lač, mei ra, mâo đa dôk tinei, dôk tinăn, dôk dih, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk ti ala čar Thái Lan lu mơh. Leh ti ala čar Amêrik lu hĭn, leh ti ala čar Canada leh lu djăp bĭt anôk, msĕ snăn. Snăn mâo anôk mbăng ƀiă ƀiă, čiăng kơ ñu pap brei, čiăng bi arăng thâo kơ jih jang klei ñu ngă, msĕ snăn. Snăn, jih jang klei anăn sa klei ênguôt. Nao mă hma gơ̆, nao mă pưk gơ̆, diih dlăng hlăm video. Gơ̆ amâo ư, gơ̆ amâo tŭ ôh. Gơ̆ ur bi msao hlăm krah hma. Hruê anei nao ti sang lĕ, nao ba hră iêu. Brei gơ̆ nao tuôm ti sang să čiăng mă krư̆ hlei pô ñu čiăng ti krah gŏ sang amĭ Ksơr Nŏn. Ti plei Y, xã Čư̆ Rkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Ênguôt snăk. Snăn, knŭk kna Yuăn klin lač, dân chủ, công bằng, xã hội văn minh. Anei dân làm chủ hĕ, hma anei, êdeh anei, amâo mâo ôh, tơdah djŏ dŏ knŭk kna nhà nước, ñu plei ƀiă, ñu mă yơh, đa mâo tloh blei, đa čan lĭng, amâo mâo dŏ djŏ ôh. Dŏ gơ̆ mtam yơh, čiăng tịch thu hĕ, ih ƀuh yơh. Ya gơ̆ duah ƀơ̆ng huă đĭ, gơ̆ thâo duah ƀơ̆ng huă, mrô sa. Mrô dua, lăn gơ̆ anăn čiăng mă hĕ, ih ƀuh yơh, mă wĭt kơ diñu, phung knŭk kna klin, Yuăn klin, ñu găl, ñu djŏ mơh, ñu amâo găl ôh. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Jih jang klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă, msĕ snăn, ênguôt snăk, ngêñ đĭ ai snăk. Ktư̆ juă plah mă lăn ala djuê drei, msĕ snăn. Dân chủ, công bằng, xã hội văn minh. Ti anôk văn minh, amâo mâo anôk văn minh ôh. Ti anôk công bằng, amâo ƀuh anôk công bằng ôh. Sa mta klei ktư̆ juă, sa mta klei plah mă lăn ala Đêga. Mă dŏ anak Đêga jih jang. Asei mlei krư̆ lăn ala mă, msĕ snăn. Si ngă luật pháp knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn hĕ arăng bi hdĭp mnuih, snăn hĕ arăng đru mnuih. Amâo djŏ. Điêt kăn djŏ leh. Snăn, jih jang klei anăn ruă ai tiê snăk. Ngêñ ƀañ êdi yơh. Amâo thâo bi mjing kơ Yuăn klin ktư̆ juă ôh. Djŏ msĕ si aduôn knuih aê đưm mmuñ, dŏ kahan yang ƀuôn drei mmuñ, dŏ phung ƀơ̆t lê. Êmô kbao pưk sang đang phê jih bha Yuăn. Hruê anei jing djŏ êdi. Yuăn ka dưi mă mnêč anei, Yuăn nao kêč anăn, amâo dưi mă kêč anăn, drei nao kêč dih, amâo dưi mă kêč dih, nao kêč dih. Knhal tuč mơ̆ng dưi Yuăn mơh Yuăn tŭ. Msĕ snăn, ênguôt snăk. Ƀiădah, hruê anei, ñu ƀuh leh, ñu thâo leh. Anak Đêga jih jang drei đuĕ lu snăk. Hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Kyua ya ngă, klei amâo lŏ dưi hdĭp, klei amâo lŏ dưi mda. Msĕ snăn. Drei ƀuh, tơdah dôk anei djiê yơh. Msĕ snăn. Kâo ƀuh hlăm asei mlei kâo. Tơdah dôk djiê yơh. Amâo mâo lŏ hdĭp ôh. Snăn leh kâo kbiă mơ̆ng klei djiê. Kâo đuĕ nao, pơ klei tlaih ƀiă. Ñu mâo klei dưi blŭ, kâo blŭ, ñu mâo klei dưi ngă, kâo ngă. Đó là klei djiê, kâo jao jih kơ Aê Diê. Kâo amâo huĭ ôh. Ya ngă, Yuăn klin plah mă lăn ala djuê, anak Đêga jih jang drei. Yuăn klin tiŏ bi mdjiê kâo, bi mdjiê hlei pô klei mĭn msĕ si kâo. Kâo čiăng kơ arăng ƀuh, čiăng kơ arăng thâo yơh. Msĕ snăn. Kâo amâo lŏ mgăp mdăp ôh. Kâo amâo lŏ lui ôh. Lu, đa ayŏng kâo pô, đa amĭ ama, amai adei, lač lui, đăm blŭ ôh, mă anei ih blŭ. Ka an toàn ôh kâo thâo. Ƀiădah kâo amâo lŏ dưi gưt ôh kơ jih jang klei knŭk kna Yuăn klin. Dôk plah mă lăn ala djuê, dôk krư̆ đăl, dôk bi mdjiê, msĕ si Y-Nguyen Knul, kâo amâo dưi tŭ ôh, amâo dưi gưt ôh. Msĕ snăn, ya ngă kâo ƀuh. Ngă ti krah gŏ sang amĭ ama kâo dơ̆ng mơ̆ng kâo điêt hlŏng truh kơ hruê anei. Cộng sản ngă amâo mdei ôh. Kyua ngă mâo ayŏng kâo nao FULRO, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Kâo ƀuh. Ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn. Amâo mâo klei lŏ hdĭp, amâo mâo klei lŏ mda, amâo mâo klei lŏ mơak mñai ôh đơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Jih jang Yuăn bi klin leh sa anăn. Knŏng Yuăn yơh ấm no hạnh phúc, công bằng dân chủ văn minh, ih dlăng yơh. Tơdah mâo lăn, lăn ñu mơh, anôk ñu mơh, mnuih ñu mơh, msĕ si ti huyện Cư M'gar. Giám đốc dŏ čŭng anăn. 10 hecta cà phê. Krih hmei Sigma, ƀuôn sang ya mâo. Mă brei lăn gơ̆ ƀuôn êsang, ƀuôn jŏk gơ̆, ƀuôn trăp gơ̆, siă ti sang gơ̆, dring sang gơ̆ anăn lui. Đang su ñu, ih ƀuh yơh. Anăn dŏ gơ̆ lŏ hdĭp, anăn dŏ lŏ mâo. Gơ̆ dŏ pla mă điêt điêt đôi, dŏ anôk đôi trŏk thung lũng anăn. Thuê mă ai mơh. Êa khuôt jih, đăp jih, amâo mâo êa digơ̆ yua. Drei ƀuh sa klei ênguôt. Yuăn klin hruê anei, dôk ngă kơ djuê ana. Msĕ si ti plei Y, xã Cư Rkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Sang amĭ Ksơr Nŏn drei ƀuh ênguôt snăk, ih dlăng video. Tlâo kdrêč video. Diih kăp dlăng msĕ si tinăn. Ênguôt snăk. Amâo thâo mjing ôh. Amĭ gơ̆ mduôn ur čŏk ur hia. Kyua kơ klei Yuăn klin ngă msĕ snăn. Si ngă, kyâo, Êdeh mdiăng kyâo hlăm tăk ih amâo mă ôh. Ih hră mă êdeh kâo nao hma anei gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ñu djŏ mơh, ñu găl mơh, ñu jăk mơh mâo. Anăn yơh, Êđêga drei tui. Êmô kbao pưk sang đang phê jih phă Yuăn. Hruê anei djŏ êdi, ya dŏ ih mâo Yuăn mă jih yơh. Ƀai êdi yơh, ngêñ êdi, ruă ai tiê êdi yơh, msĕ snăn. Amâo thâo bi mjing kơ Yuăn klin ôh. Snăn bi hmăng snăk arăng srăng bi mkra kơ klei Yuăn klin plah mă ngăn drăp drei, klei Yuăn klin mă lăn ala êjuh drei, klei Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, msĕ si Y-Nguyen Knul, msĕ si lu mnuih mkăn đa đa, msĕ snăn ơ găp jih êpul. Kyua ya ngă, ñu bi mdjiê, amâo mâo klei anei dih ôh. Djăp dŏ dô, ñu ngă mnêč, hgăm mdê, êdah mdê, msĕ snăn. Snăn tinei mông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News adei. Lŏ sŭp dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga êngiê.